Ani tabuk Muslim wngkhai religious minority wngkha ang. Kintu social, economic, political, geography, educationally, leni territorial, historical mutabek ang backwardness class khobjak tongkha, ang ST khobjak tongkha. Dhormogoto ba ang poriborton thangkha thik. Phiyaba ani je history, social, political, economic, education level o ST backwardness wng tongkha kai, kaisa ni yakar khe ta ang nahaya ta yango pas ses. Hwnkhe Tripura o to tini je proshno kai tonglaimani, duita facility hinlaimani kok. Emon kunu government notification o Tripura ni jete religious minority ni kunu ekta provision nukya khu. Kunu ekta kunu lekha potro, kunu state mane notification nukya khu, manma nukya khu. Hwnkhe taile oro tamno aswk ekta tamo jonojati suroksha moncho tamo hwnwi ekta kaham hwnwi khainani bagwi hinma. Aro tamle kaham wngna tong. A jagao Tiprasarokni wng je jonojatini hinkha kongkho, borokni mongol wngnani tamo tong a jaga? Tini wng sikkito buddhijibi mohan purush rang sanam, aro tamo kaham nukjak nwng ano phunukdi. Ha? Chwng tini o jaga main issue tamo wngna nang o jagao, jodi nwng dophani bagwi, jatini bagwi, rashtroni bhokti, rashtro kalyanno mansuk kangkai, prothomoto ohingsabadi wngna nangnai prothom. Kuno jati, kuno dhormo, kuno byaktino ang prothom nasilai wngnai prothom ohingsabadi. 2 number, Bharatni songbidhanno sompurno bhabe ani biswas, prem, bhokti, speed bono manina onugoto wngna nangnai prothom, 2 number. 3 number, sompurno bhabe songbidhangoto bhabe implementation, administration ni bagwi ang bono nojor ma toninai. Factor abo phaio. Tini wng je special package provision riwi borok jate mainstream level o thangwi jate kai mannani banchi tong manani. Aboni bagwino wng ST rimani. Hwnkhe kintu chwng Tripura rajyo durbhagyo nwng theng samani. Tripura bo chwng kohoni chwng ST tongmaya. Royal dynasty rok. Tamo kha ST, Bangladeshi, Purbo Pakistan, lokho lokho Bangali phai happaikha. Tini sujura habwi tongtokha. Hapkha khaino chini orthonoitik, samajik, dhormiyo, sanskriti bebak collapse wngthaka haisi. 1946 ni thike arombo khlai continue hapte, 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 hapte prai 20 bosorni bisingono 49 o merge wngkha, 71 o kheno chwng 31% chwng thangjago. Majority no. Majority ni minority wngkha. Minority. 20, prai 20. Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuksongno ang norokni Ajit Debbarma. Tini norokni bwskango tongano hasteni kerong kwrwng yakhaiba advocate borok gwnang sir Prabhat Debbarma. Sir, puilano chini channel Habandokni bwkhaktwi norokno phung kaham. Phung kaham, hambai. Swrangchati channel rokno hambai. Khapangni takhuk tai bukhuksong, tini kisisa obo hai kokthaino twino chwng kok salainai, sirni khuktwi chwng saimanlainai, bo khoroksa kerong kwrwng. Hasteo jora kaisao tabukni bortoman o je Tiprasarok hwnwi sinijak mung. Yakhaiba Tiprasa bai thakya, jonojati, upojati, adibasi, kwbangma sinimung. O bobo sinimung chini soi sinimung. Yakhaiba Tiprasarokni mung manmani. Baksa ST hino. Jora kaisao chwng ST tongma buya, jonojati tongma buya, upojati tongma buya, adibasi tongma buya, bonobasi tongma buya. O tabukni je Tiprasa mung manjakrok, o hani bwsa hwnwi sinijago. ST buphuruni simi wngkha, sabo rilangkha. Bwtwi condition o, bo condition o ST ma thepakha. O kokno tini chwng sirni khuktwi saimanlainai. Hwnkhe sir, puilano obono swngmung je hasteo tabuk bortoman Tiprasa hwnwi je chirikhok tonglainairok mangnwi maktham kwbang to kwrwikha. Borok salsa laibuma rwksawi thangkhai o hani nokphang, o hao sason khlainairokni bahan bwthwi bai halok kwrwngjak. Agi ST pesti mungsabo thepajakya kwrwi. Bo condition wngwi, bobo hai condition wngwi, bobo hai tong halok wngwi tini ST thepajakha Tiprasarok. Obono kisa lukurokni bwskango srai srai wngnani bagwi nono swngmani. Actually, Tiprasa to kaisa royal dynasty, sasok gusti, 5000 theke 6000 bosor romwi chwng sinijakmani, abo historical record. Historical record je manmani, aboni hai teibo se tongo, abo bagwi chwng joto record narwk manliya. Record mama simi chwng 5000 theke 6500 bosor jotoi mankha. Hinkhe merger wngmani jora twino chwng Bharat bai aphu jorano chwng ekta jati gosti sasok hinwi sinijak tongo. Hinkhe ST khai Bharatni je songbidhano ST ni je shobdo, Scheduled Caste, Scheduled Tribes ni je shobdo, abo 1932 o Doctor Bhimrao Baba Saheb Ambedkar bai aphuru kaisa Bharatni ekta songbidhano 1935 je British Indian Act o danani bagwi point naharjago. Swikriti bo mankha. Tangwi mankha bo je ST. Bharatborsho o jokhon je Arya Sobbota, Aryan rok jokhon Central Asia ni, abo ani kok ya je archaeological report, anthropologically, erpore ethnographically record naiwi mankha je na Bharatborsho o Indo Aryan rok, yani ki je Brahmo somaj, Brahminical culture rok, Brahmon hwnwi jara tong tongnai, bongo jati ba Arya hwnwi jara sini tongnai, borok Bharatborsho o 1800 BCE hoite 2000 BCE o Bharatborsho o jokhon phai happaikha. Hapaiwi jokhon 1500 theke 1500 BCE, haikhe ba 1000 BCE o Rig Veda era hwnwi borok practices khaikha. Khe a jora rokno Aryan, non-Aryan, Brahman, non-Brahman, abtwi hai khe ekta chokranto sikar kha, jati system wngkha. Jeta abo sompurno bhabe abo mane kusongskar-mulok, ojouktikor, omanobik jeta tini chwng nukjago. Tangwi je borok Brahmon hintani, Arjo hintani, Orajjo hintani je theory rikha, abo khe borno protha. Borno jeta systematic. Khe borno system tamo khe rikha Brahmon, Kshatriya, Vaishya, Shudra. O je borno rithani, abo kunu kaisa particular jati wngwi maya. Kaisa borokni guno, Brahmon mane tamo jini ede gyan kwrwng, sikha kwrwng, buddhi kwrwng, intellectual no hwn bono Brahmon. Khoroksa borok thani tongo abo. Kshatriya tamo juddo khainai, sahos gwnang, biyam kwrwng, bibhinno kola koushol kha kotor jeta Kshatriya. Hinkha khoroksa borok thani tongwi mano hai si kok. Hinkhe jeta o jemon Vaishya Shudra, kebo bebsa banijyo khainai, baniya khainai, nukhungni khainai, abo khai jemon Vaishya. Shudra hwnkhe nini ekta nini eko osus jemon chwng ako sweeper tuiper poriskar porichonno khai hinkhe abo to khoroksa borok thani chaita gun tongwi mano. Chongwi tongwi mano. Hinkhe aphuru saka je chaita guno borokni je bisi percentage bonono Brahmon Kshatriya hinjagwi mano. Kintu abo bai ekta jati no, abo khe upadi. A upadi no to ekta jato khiklainani abo sompurno bhabe ojuktikota, unscientific ebo omanabik je practices agi cholikha Bharatborsho. Abo hai khe choliwi tam tam theory aro borno bebostha. Kintu jati bhed je, jatini je ekta practices, sara prithibi o Bharatborsho simi onnon jaga o cholo, aro tam khai choli. Kuno ekta hani identity naharwi. Jati to borok kuno achaimani hoite no sinjagwi phaiya, porichoy wng phaiya. Kintu ekta group no kaham khe bono sinimung rinani bagwi tam tam no base khai kha hwnkhe sara prithibini borokni nukmani khe prothom bongni ha, a borokni tongmung, culture, bongni tradition, custom, bongni dhormiyo biswas, faith, bongni kok samung tei bongni chamung. Abo hai khlaiwi borokno ekta jati hinjakha. Jemon ekta udahoron sabo, chwng Tripura. Tripura tangwi hinjakha hwnkhe chwng Tripura hao. Tripura hao tongwi chwng Tiprasani chamung chawi, tongmung culture tongwi chwng Tripura hai hinjakha. Hani bai chini khe related o hao tong tongnai borok Tripura. Jemon Manipuri. Manipuri hao tong tongnai borok Manipuri. Jemon Greek. Greek o tongnai jemon Rome. Roman rok borok Rome emperor o tongnai. Roman je bongni haste tongnai bo Rome, Romanian hinjago tako. Abo hai. Hingkhe aptwi khlai ekta kaisa, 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 kaisa hani bumungwi bongni aroni tongthai, chathai, basa, bebak twi se abo ekta sinijago. Abo khe scientific. Chwng jemon Tripura bo tabuk Tiprasa hin hin phano chini ekta purbojo purush hwnkhe chwng sara prithibi o chini hodokra Tripura rajyo simi wngma wngkok ya. Sara prithibi ni chini bongso Tibetan Burmese ni kaisa sub family hinjagwi tong chwng. Chini genetic rok tabuk gene goto babe research khaikha khai sara prithibi chini Mongolia, Tibet, Japan, China, chini North Eastern region kwbangma jaga chwng hai je Mongolia races ni bono Tibetan Burmese sub family abo hai gene manjago, gene goto. Abo hai teko. Hwnkhe o je ST himani tabuk phaisini abo tangwi kwlai kha hwnkhe emon bhabe unscientific, emon bhabe ekta kusongskar mulok bhabe manob birodhi niti je Aryorok Aryan rok invasion jokhon wngkha khaino, borok oro ekta jati bed, hai bed, homok bed sristi khaikha. Aboni pore last porjonto tamo khaikha ekta untouchability, osprishota. A osprishota jati mane no tabuk chwng Adibasi himani abo meaning kwlaio a somoio. Borokno ekta emon nichu bong yakni twi pono nungya. Borokno market, puja pat, homok, poronan soran sujug manya. Uccho kormo poto bono riya. Abo sabo? Bortomano jara Adibasi hin tongnai, tribal hinai, ST hinai, a borokno ek somoi borok adu tongmani. History o phek o abo. Hinkhe abo hai bibhinno bhabe mane soson nipiron ekhe chokranto cholikha itihaso. O ST ni swkang. Bharat Songbidhano je ST je Scheduled Tribe, Scheduled Caste hwnwi hinai, abo tunani swkang abo hai khe cholikha ek somoi. Hinkhe no tini Bharatborsoni Songbidhan praneta, tini chairperson tongnai Doctor B R Ambedkar, bo niji tei o, mane, osprishota jatini khopjago. A jani buktobugi. Bharatborsho jeta tini oi je borno protha riwi jebhabe ekta untouchability, osprishota rok tubui, je ekta mane Bharatborsho jebhabe aguna tongmani, a jaga emon bhabe mane dhongso wng thangkha. Emonki Brahmo somajni hoite rokbo tini Raja Ram Mohan Roy Singh rok, Prarthana Samaj, bibhinno pondit rok, borok bo tini borokni modern 18th century rogo, 19th century, 18th century rogo borok bo social reform movement revolution khaikha na. Sottino Bharatborsho je theory toli tongmani, abo poriborton wngna dorkar. Abo hai khlai movement khaikha, even ek somoyo Maharashtra ni tini Jyotirao Phule, khara bishesh bo tini goni somajpoti, somajbid. Bo tini bono prothom Maharashtra bo Adibasi rokni bagwi porinani school to school osprishota jatini bagwi bo sramjakha. Kwbangma bo dedicate khai thangkha. Bini record o bo swikha, Gulamgiri hinwi kaisa boi tongo. Bo saka na, wng je, wng Aryan ba Brahminical hin jara nijino je tong tongnai, abor outsider hinwi saka. Bastob outsider. Hinkhe tini bingso shatabdi, ekobingso shatabdi o Bharat sadhinota mankha. Sadhinota mannani swkang tini 1932 o tini ISO no karikha, British rok Bharatborsho hapai jothesto morjada mankha chwng. Borokno ekmatro prothom part 14 o, British India ni part 14 o, 1935 o dajakha. Aboni accord wngkha, pact wngkha Muna Pact hinwi. Muna Pact o British ni somoyo no wngdi ST no dajakha. Hinkhe Bharat sadhin ni pore je songbidhan wngmani pore phano, sei rokom kunu poriborton nukya kho, kino British rok khai kwlangmani hai se. Ahai de kok. Hinkhe ta thaisa kok tong aro. Muna Pact o separate legislature ni bagwi tini Ambedkar ji proposal tubukha British ni aino. Kintu Mahatma Gandhi abono bo kasuwi protest khai aro o separate legislature, separate legislative je Adibasi rokni bagwi hinwi bo kaisa point tubumano jaga dalia. Tamo khaikha hwnkhe aro reservation system khairikha. Aro bo chini kaisa ghati ba kisisa chokranto nukjago hwnwi ang kha khaio. Tangwi hwnkhe o je tini jebabe osprishota jati rok ba borokno je Adibasi rokno jebabe mane nirjaton khlai khiklai tonmani, borok ekta mainstream bo ebong upliftment bongni jibono tubuna hwnkhe ekta nijoswo sujog subida dorkar, nijoswo ekta swatantra dorkar. Aboni ortho tini ST. Borokno ekta special sujog subida, special package provision riwi borok jate mainstream level o thangwi jate kai mannani, banchi tongmanani. Aboni bagwino wng ST rimani. Hwnkhe kintu chwng Tripura rajyo durbhagyo nwng theng samani. Tripura bo chwng kohoni chwng ST tongmaya. Royal dynasty rok. Tamo kha ST, Bangladeshi, Purbo Pakistan, lokho lokho Bangali phai happaikha. Tini chujura habwini tongtokha. Hapkha khaino chini orthonoitik, samajik, dhormiyo, sanskriti bebak collapse wng thangkha hai se. 1946 ni thike arombo khlai continue hapte, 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 hapte prai 20 bosorni bisingono 49 o merge wngkha, 71 o kheno chwng 31% wng thangjago. Major Ambedkar, bo niji tei o, mane, osprishota jatini khopjago. A jani buktobugi. Bharatborsho jeta tini oi je borno protha riwi, jebhabe ekta untouchability, osprishota rok tubui, je ekta mane Bharatborsho jebhabe aguna tongmani, a jaga emon bhabe mane dhongso wng thangkha. Emonki Brahmo somajni hoite rokbo tini Raja Ram Mohan Roy Singh rok, Prarthana Samaj, bibhinno pondit rok, borok bo tini borokni modern 18th century rogo, 19th century, 18th century rogo borok bo social reform movement revolution khaikha na. Sottino Bharatborsho je theory toli tongmani, abo poriborton wngna dorkar. Abo hai khlai movement khaikha, even ek somoyo Maharashtra ni tini Jyotirao Phule, khara bishesh bo tini goni somajpoti, somajbid. Bo tini bono prothom Maharashtra bo Adibasi rokni bagwi porinani school to school, osprishota jatini bagwi bo swnamjakha. Kwbangma bo dedicate khai thangkha. Bini record o bo swikha, Gulamgiri hinwi kaisa boi tongo. Bo saka na, wng je, wng Aryan ba Brahminical hin jara nijino je tong tongnai, abor outsider hinwi saka. Bastob outsider. Hinkhe tini bingso shatabdi, ekobingso shatabdi o Bharat sadhinota mankha. Sadhinota mannani swkang tini 1932 o tini ISO no karikha, British rok Bharatborsho happai jothesto morjada mankha chwng. Borokno ekmatro prothom part 14 o, British India ni part 14 o, 1935 o dajakha, aboni accord wngkha, pact wngkha Muna Pact hinwi. Muna Pact o British ni somoyono wngdi ST no dajakha. Hinkhe Bharat sadhin ni pore je songbidhan wngmani pore phano, sei rokom kunu poriborton wngya kho, kintu o British rok khai kwlangmani hai se. Ahai de kok. Hinkhe ta thaisa kok tong aro. Muna Pact o separate legislature ni bagwi tini Ambedkar ji proposal tubukha British ni aino. Kintu Mahatma Gandhi abono bo kasuwi protest khai aro o separate legislature, separate legislative je Adibasi rokni bagwi hinwi bo kaisa point tubumano jaga dalia. Tamo khaikha hwnkhe aro reservation system khairikha. Aro bo chini kaisa ghatti ba kisisa chokronta nukjago hwnwi ang kha khaio. Tangwi hwnkhe o je tini jebabe osprishota jati rok ba borokno je Adibasi rokno jebabe mane nirjaton khlai khiklai tonmani, borok ekta mainstream bo ebong upliftment bongni jibono tubna hwnkhe ekta nijoswo sujog subida dorkar, nijoswo ekta swatantra dorkar. Aboni ortho tini ST. Borokno ekta special sujog subida, special package provision riwi borok jate mainstream level o thangwi jate kai mannani, banchi tong mannani. Aboni bagwino wng ST rimani. Hwnkhe kintu chwng Tripura rajyo durbhagyo nwng theng samani. Tripura bo chwng kohorni chwng ST tongmaya. Royal dynasty rok. Tamo wngkha ST, Bangladeshi, Purbo Pakistan, lokho lokho Bangali phai happaikha. Tini chujura habwini tongtokha. Hapkha khaino chini orthonoitik, samajik, dhormiyo, sanskriti bebak collapse wngthaka hai se. 1946 ni thike arombo khlai continue hapte, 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 hapte prai 20 bosorni bisingono 49 o merge wngkha, 71 o kheno chwng 31% chwng thangjago. Majority no. Majority ni minority wngkha. Minority. Prai 20 bosorni bisingono. Hingkai abono nugui chini ekta leader rok rastro porichalona khai tongnai rok uansukha na, o jagao chwng tini banchi tongna hwnkhe kaisa borokno safeguard ma rinai, ST riwi. ST riya hwnkhe tini o je majority phai je, tini colonial je system, colonial policy rule je adapt wng tongkha, ST jodi riya hwnkhe borok tei komai thangbai hwnwi ST ri rikha. Phiyaba songbidhan goto babe aro teibo safeguard tongmani khe bo bahai je wng colonial je policy jeta aro jeta chini chokranto wng tongmano, songbidhan bisingtwi khlai ekta niyai bichar justice rinani se nangmani. ST simi sufficient kok ya. Tabuk wng ST ni background o tabuk sana thangkhe je phainai, koyekta theory sao tamhinai. Undivided tini Tripura, Chakla Rosnabar agi Tripura ni tongmani, ha? Part wngthaka phai sokbaikha. Indian origin, ek somoyo borok Indian tongmani bas part wngkha, phai sokbaikha. Kaham kok. Tabuk oro somoi bosor tini dui tinta proshno sana muchungo. Undivided India, undivided Tripura. Suppose Bharat bai jokhon merge wngphuru to Chakla Rosnabar sompurno bhabe notification o abo separate khe rijakha. Separate khe rijakha. Sudu Hill Tripura simi sungo. Ek. Jodi romdi part wngkha bo kongkok. Jodi part wngkha, tahole prothomoto, according to merger agreement of Tripura, Kokhonoi kuno ground o klaiya je Chakla Rosamba Tripura ni part hisabe, aroni borok oro phai je chwng aro assimilation, resettlement issue khainani bagwi kuno ekta logically kuno scientific kuno kwrwi. Part mane part. Tongkha thik asomoi swkak rikha mane swkak merge wngphuru to nwng bai aboni twi pass wngya ble. Aboni to kuno merger agreement kuno provision se kwrwi. Bharat borso ni bo kuno abo treaty agreement kwrwi, nwng olo beng naharani kuno scope se kwrwi. Sir, chwng tabuk ST hima to oro khulasa wng laikha, yakhe bo lukurokni bwskango aboni bo oro srai srai khlai rikha. Hingkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, chwng jora kaisa o je ST sinimung ya chini. Chwng bobo hai sinimung tongmani chini sarni khudini rok srai srai wngkha na. Tabukni je bortoman situation, o hasteni ba condition, bwskangni salo bobo hai wngno Ishorno chwng diyainai obo hai tangthun sak bai sakni bisingo. Phiyaba o haktor hapangni bisingono kwbangma jwngjal kotor kotor obo hai choba rok nukha chwng, sak bai sakni bisingo obo hai tangthun. Tabuk sir, bortomani je condition, jemon nomni Hindu Christian no twiwi kisisa ur nanglaimani, abtini ma hinsanai abo. Nini hasteni hapang baino halok kwrwngjak masa mangnwi cabinet members, yakhe ba nini MLA rok. Borok oro bo saka jeta Christian no borok double facility manwi tongo. Borokno o ST facility bo jeta manthai sokthai tongmani, aboni bonchit ma khlainai. Abo to kubui borokni je koktwi kok samani. Hingkhe tabuk borokni je sorkari babe hapangni bwkhaktwi double facility manmani, nini naharmung, nini simung, nwng khoroksa advocate ni nojoro to tong je obo hai sorkari babe notification rok issue ni bisingtwi swnammani bisingtwi borok je double facility manwi tongmani, yakhe ba obo bobo hai obono twi bo kisa srai srai wngna muchungo. Acha. ST ni background ang chwng saka bahai khe ST dajakha songbidhano. Schedule caste, schedule tribes hwnwi emon kuno songbidhano clear kuno definition kwrwi hai se. Tobe koyekta bini aro criteria rikha. Emon kuno mono ST wngna nangnai hwnwi kuno definition kwrwi. Mane confirm, mane chongjak kwrwi je. Kuno chongjak kwrwi je mo jati no ST wngnai, mo mtwing hwnwi. Abo state no base khlai, ekta rajyo. Rajyoni je policy ba president, governor borok naisigwi je bo borok ekta quality o, mane criteria ri rikha. Beng bisingwi. Abo kuno jat no riya, abo kuno jatini bisingo ST wngmaya. ST mane ekta jati gustini bisingono kisuta backward wng tong tong hangkai, aro tamo khe rikha hangkai backwardness ground no naharwi. Barni songbidhani 15 tei 16, songbidhani ekta 15 tei 16 no naharwi. A jaga equality treatment jate wng nangthung, jara upper ground wng tongkha, mainstream jo thangnai jara borok kono upper level wng tongkha, kisuta borok backwardness wng tongkha, social, economic, political, education. Borokno bahai khe tubuna bagwi ekta process swnamjakha, abono bumungno ST ba reservation system bai khe schedule caste, schedule tribe system je wngmani. Aro tam tam kha, muti jati no ST hinwi kun kwrwi, karon tabuk romni Hinduism. Hindu bo jaga jaga borok bo minority tong ble, wng thango, jemon Punjab o Hindu majority ya. Hingke o je minority je conception o, a jaga Hindu hinwi tongnai rok borok bo aro khe minority, majority ya borok. Hingke a je majority ST, ST mane abo kuno ekta particular kuno jati no riya. Chaita jemon aro tamni primitive trait, aro rikha criteria. Hingke bongni cultural distinction, hingke shyness of communication, hingke geographical isolation, tai backwardness. Abo hai critical criteria rikha. Abo jodi khobjak kha hingkai borokno upliftment wngna khaina bagwi, mainstream tubuna bagwi kaisa special package, privileges ma rinai hinwi ST. Aboni kunu definition kwrwi, kintu aboni 342 tomo bo je criteria rikha. Hingke ang theng samani o criteria o Tiprasa rok bo Bangladesh ni lokho lokho phaikheno chwng chini orthonoitik, samajik, sanskriti bebak durbol wng thangkha. Wng thangkha kheno durbol wng thangkha, mane backwardness wng thangkha. Hingke abono ekta sontulon tonna bagwi ST khopkha hai se kok. Tabuk proshno phai nwng theng swngmani, aro kuno emon kuno dhormiyo kuno rijak ya. ST wngnani bagwi kunu dhormo Hindu nangnai, Muslim nangnai, atwi kunu kwrwi ah jaga. Ek. Hwnkhe abo minority. Minority dui rokom wngo, linguistic minority, religious minority. Linguistic minority, religious minority. Aro saka je na, o jara dhormo twi jara minority wng thanai rok bo, jara bhasagoto bhabe minority thanai, borokni bagwi bo kaisa sotontro bhabe banchi tongna bagwi Bharatborsho o ekta gurutto riwi Bharatni jeta songbidhan no jate borok bo joto fulfill manwi banchi tongna wngthok hwnwi kaisa right rijakha. Kok abo se. Hwnkhe ah jaga bo tabuk thai nwng samani ST wngnani bagwi emon kunu Khristan wngkha ST wngmaya aptwi kunu kwrwi. Optional. Tabuk ang Muslim kha, kintu ang ST category khobjak tongkha. Ground o. Ang nahaliya tabo. Muslim ni je minority ang nahaliya bas ses optional. Amon kono emon mohamari kono system kwrwi ah jaga. Ani tabuk Muslim wngkhai religious minority wngkha ang. Kintu social, economic, political, geography, educationally, land territorial, historical mutabek ang backwardness class khobjak tongkha, ang ST khobjak tongkha. Dhormogoto ba ang poriborton thangkha thik. Phiya ba ani je history, social, political, economic, education level o ST backwardness wng tongkha kai, kaisa ni yakari khe ta ang nahaya ta engo, pas ses. Hwnkhe Tripura o to tini je proshno kai tonglaimani, duita facility hinlaimani kok. Emon kunu government notification o Tripura ni jete religious minority ni kunu ekta provision nukya kho. Kunu ekta kunu lekha potro, kunu state mane notification nukya kho, man man nukya kho. Hwnkhe taile oro tamno aswk ekta tamo jonojati suroksha moncho tamo hwnwi ekta kaham hwnwi khainani bagwi hinma. Aro tamle kaham wngna tong. A jaga o Tiprasa rokni wng je jonojati ni hinkha kongkho, borokni mongol wngnani tamo tong a jaga. Tini wng sikkito buddhijibi mohan purush rang sanam aro tamo kaham nukjak nwng ano phunukdi. Ha? Chwng tini o jaga main issue tamo wngna nang o jaga o, jodi nwng dophani bagwi, jatini bagwi, rashtroni bhokti, rashtra kalyanno mansuk kang khai, prothomoto ohingsabadi wngna nangnai prothom. Kuno jati, kuno dhormo, kuno byakti no ang prothom nasilai wngnai prothom ohingsabadi. Dui number, Bharatni songbidhanno sompurno bhabe ani biswas, prem, bhokti, speed bono manina onugoto wngna nangnai prothom, dui number. Tin number, sompurno bhabe songbidhangoto bhabe implementation, administration ni bagwi ang bono nojor ma toninai. Factor abo phaio. Tini wng je ST hin tong tongnai rok. Main stream tamo, main somosya tamo. Ang puila bo theng rikha. ST hinmani pesone tangwi morok ST mankha. Abo ki Christian convert wng thangwi de ki ST wngkha? Muslim convert wngwi de ST wngkha, tangwi mankha. ST wngmani karon lokho lokho bini aini raida chayatwi, raida chayatwi ayang nani phainai rok. Phainai rok. Jar karone minority wngkha, majority hoite micro manage wngkha. Aboni bagwi borokno safeguard rina bagwi ortho, samajik, sanskriti, sikha, political bagwi borokno ST rikha. ST category, category. Category rikha. Tole jehetu raida chaya hwnkha, o chayani birudde se songram. Jehetu songbidhan se kwrwi. Chaya mane to injustice, hwnkhe justice mana nangnai hai se. Abo se chini prothom theme no nwng jodi nwng kaham mansuk wngkhai. Nwng ba twma chaya wngwi chwng already suffer chwng kha kok bujikani. Bini phaiwi je chwng already suffer wngwi se chwng ST category kwlai se thangkha. Bo tabuk 10 ta 100 ta mankhai tangma proshno facility ani mote khe nini le tam betha ba? Ha? Nini somosya tam tong maro? Nwng Tiprasa ni jodi hamkrai wansuk khe nini somosya tam tong? Somosya to buini dopha chwngnani. Jodio ani biswas khaio, nichoi pordani ungkulukgo kuno na kuno sorojontro tongwi mano ang kha khaio. Karon prothom obosthai dopha hamkrai hinwi je joto sai tongo, social media nukha. Se shobdo o nukha je Jonojati Suroksha Moncho. Prothom se onno jatini bhasha bai se rijak, tar mane no aro ekta influential tongnai chokranto khe ang kha khaio. Tobe o chokranto rok success wng manglak, obo beini. O chokranto ang thaio sai thangkha. Bharatborsho je wng Adibasi hin tongnai, jonojati tongnai rokno hajar bosor romwi bongni jibon dharano bohut chokranto wngkha. Last porjonto tini suk jora aborok sompurno karjokori wngliya. British amologo bibhinno movement cholikha. Thengwi ang sai thangkha. Hwnkhe tabuk gonotontrono ekta sotro saya tongo. Ani tabuk Muslim wngkhai religious minority wngkha ang. Kintu social, economic, political, geography, educationally, land territorial, historical mutabek ang backwardness class khobjak tongkha, ang ST khobjak tongkha. Dhormogoto ba ang poriborton thangkha thik. Phiyaba ani je history, social, political, economic, education level o ST backwardness wng tongkha kai, kaisa ni yakari khe ta ang nahaya ta yango pas ses. Hwnkhe Tripura o to tini je proshno kai tonglaimani, duita facility hinlaimani kok. Emon kunu government notification o Tripura ni jete religious minority ni kunu ekta provision nukya kho. Kunu ekta kunu lekha potro, kunu state mane notification nukya kho, manma nukya kho. Hwnkhe taile oro tamno aswk ekta tamo jonojati suroksha moncho tamo hwnwi ekta kaham hwnwi khainani bagwi hinma. Aro tamle kaham wngna tong. A jagao Tiprasarokni wng je jonojati hingkha kongkho, borokni mongol wngnani tamo tong a jaga? Tini wng sikkito buddhijibi mohan purush rang swnam, aro tamo kaham nukjak nwng ano phunukdi. Ha? Chwng tini o jaga main issue tamo wngna nang o jagao, jodi nwng dophani bagwi, jatini bagwi, rashtroni bhokti, rashtra kalyanno mansuk kangkai, prothomoto ohingsabadi wngna nangnai prothom. Kuno jati, kuno dhormo, kuno byaktino ang prothom nasilai wngnai prothom ohingsabadi. 2 number, Bharatni songbidhanno sompurno bhabe ani biswas, prem, bhokti, speed bono manina onugoto wngna nangnai prothom, 2 number. 3 number, sompurno bhabe songbidhangoto bhabe implementation, administration ni bagwi ang bono nojor ma toninai. Factor abo phaio. Tini wng je ST hin tong tongnai rok. Main stream tamo, main somosya tamo. Ang puila bo theng rikha. ST hinmani pesone tangwi morok ST mankha. Abo ki Christian convert wng thangwi de ki ST wngkha? Muslim convert wngwi de ST wngkha, tangwi mankha. ST wngmani karon lokho lokho bini aini raida chayatwi, raida chayatwi ayang nani phainai rok. Phainai rok. Jar karone minority wngkha, majority wngkha, micro manage wngkha. Aboni bagwi borokno safeguard rina bagwi ortho, samajik, sanskriti, sikha, political bagwi borokno ST rikha. ST category, category. Category rikha. Tole jehetu raida chaya wngkha, o chayani biruddhe se songram. Jehetu songbidhan se kwrwi. Chaya mane to injustice, justice mana nangnai hai se. Abo se chini prothom theme no nwng jodi nwng kaham mansuk wngkai. Nwng ba twma chaya wngwi chwng already suffer chwng kha kok bujikani. Bini phaiwi je chwng already suffer wngwi se chwng ST category kwlai se thangkha. Bo tabuk 10 ta 100 ta mankhai tangma proshno facility ani mote khe nini le tam betha ba? Ha? Nini somosya tam tong maro? Nwng Tiprasa ni jodi hamkrai wansuk khe nini somosya tam tong? Somosya to buini dopha chwngnani. Jodio ani biswas khaio, nischoi pordani ungkulugo kuno na kuno sorojontro tongwi mano ang kha khaio. Karon prothom obosthai dopha hamkrai hinwi je joto sai tongo, social media nukha. Se shobdo o nukha je Jonojati Suroksha Moncho. Prothom se onno jatini basa bai se rijak, tar mane no aro ekta influential tongnai chokranto khe ang kha khaio. Tobe o chokranto rok success wng manglak, obo beini. O chokranto ang thaio sai thangkha. Bharat borso je adibasi hin tongnai, jonojati tongnai rokno hajar bosor romwi bongni jibon dharano bohut chokranto wngkha. Last porjonto tini suk jora aborok sompurno karjokori wngliya. British amologo bibhinno movement cholikha. Thengwi ang sai thangkha. Hwnkhe tabuk gonotontrono ekta sotro saya tongwi chwng nugwi research khai khe nukgo je na. Democracy ni sotro saya umbrella tongwi bibhinno babe theoretical riwi ekta jati bibed, jati songhorsho khaijak, o abo jotono tamo khai a thayung sai thangmani upper caste, lower caste, o je theory, takbo kisu kisu da a jaga bahai mano hwnwi ang kha khaio. Acha sir, tabuk to lukurokno nwng obo clear khaikha je chwng ST tamoni bagwi o ST category o ma khobjakha ba khobwi kwlang thangkha. Chini thinang kwma sini hinwi ayang ni raida chaya tei buini kubun bosongrok leak salomma bai chini ostitto rokha khainani bagwi ST o ma dakha. Tabuk jeta Jonojati Suroksha Monch. Oro o bo clear wngkha, puilano buini kokthai bai se swijak Jonojati Suroksha Monch. Tabuk je ST ni bisingo Christian je double ba triple manwi phano tongkha facility. Sabonile tamoni matha betha. Abono. Hwnkhe jeta nangkukmani orobo khaitai ba santhai hwnkha hwnkhe je illegal babe ayang nani phainai rok borokni biruddhe se against se nwng fight khaidi. Hai ble? Jodi nwng kaham uansukha khai. Khwnai mankha khapani dakhuk tei bukhuk song norok chini borom gwnang sir hasteni kerong kwrwng Prabhat Debbarmani khuktwi tabuk chwng tai kaisa bo thanglaiyano. Kainwi bisoi twi to yakhe ba swngmung twi to norok clear wngkhana yakhe ba srai srai wngkhana. Sir, Bharat haktor yakhe ba India abo to keboni saichungni pokotni ya. Abo joto palni. Bharat desh yakhe ba hakotor hapang ani hinwi kebo khakla bui maya. Abo kubui. Hwnkha khai tabuk jeta bortomano Bharatni elembago bo obono swio je nwng nukhung khanani juboti ba sikla soksuk khai je kerong raida rakhokmani, abono naharwi nwng jesa jat pat bai nukhung khaui mano puila. Tai kaisa hwnkhe nwng jesa rajniti phano khlaiwi mano. Tai kaisa jesa dhormo phano khlaiwi mano. Tabukni je kokthai thasingni chwng salaimani je double facility obono twi kubun nanglaikha bobishoto ba thinang future o. O je obono twi bo da kok banglai mano nini uansukmung advance bobo hai tong je nwng obtwini dhormo ma khainai. Nwng obtwino ma wngnai. Nwng obtwi baino nukhung ma khanai. Ba nwng orono ma tongnai. Obo hai rok kok banglai da mano, obo hai tabukni jeta condition no twiwi na bwskangni no kisa naharwi bobo hai uansuk. Ekdike uansuknai khe ekta mwnwina muchungo. Tai kaisa hwnkhe bwkha bo khe dukho nango. Bharat borsho tabuk Hindu, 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 Hindu bwkha bui tonglaikha. Kwbangma borok. Hindu dhormo, tabuk Hindutto, Hindu rastro, Hindutbo, abo hai nugo. Chini Tiprasani bisingo kwbangma, "Ang Sonaton se, ang Hindu se," hinwi khakla bolai chirokhlai. Tini o kok kwnairokbo, "Ang Sonatoni, ang Hindu," hwnwi tongnairok borokno tini majority oro a support o tongo. Tabuk Hindu hwnwi Bharatborsoni emon kunu dhormo kwrwi. Hindu hwnwi Bharatborsho emon kunu dhormo kwrwi. Honorable Supreme Court o saka, Hindu kaisa abo way of life, banchi tongmani kaisa lama se, tongmung chamung se. Abo kunu dhormo ya. Phiya ba abono lukurok. Christian le abo hai khe sasajak, abo dhormo hwnwi. Christian dhormo to. Christian khe abo bini dhormo tongo. Dhormo hwnwi swijak. Khe Hindu khe kunu dhormo kwrwi tongmani agi. O way of life se abo. Hindustan. Hindustan, Hindustan. Sindhu kaisa poribesh hai. Abono last dhormo sramkha. Ha? Tabuk o Hindu hwnwi khainai sabo maximum. Borok hoite a shobdo phaikha. Thaing sai tongma Adibasi khe Hindu. 8.6 million Adibasi hini Bharat borsho tong tongo. Be Adi jat, Adim jati hini borokno. Bharatni, Bharat hani. Borok tabuk ang Hindu hini gosiya ble. Tang gosiya. Jehetu o Hindu hwnmani kunu constitutionally, scientifically kunu meaning se kwrwi je dhormono bises khai. Ek. Hindu specially priorities makha wngdi Vedic kalni hoite. Je kalo o Hindu shobdo bai, a Hindu lo je tam theory, Hindutto te theory bai no, jati bed, borno bed, ha, nationalism, untouchability, osprishota, ha, abo nukjakha, specially chini proti. Haini bagwino ang o ani mote, ang Khristan no kok saya, ang bo tini porompora kwcham kaisa chini dhormo twimungno ang twi tongo jago. Wathop, tathop, lampra, abono twi tongo. Phiyaba, wng Hindu no khe ani proti, mane, jeta wng Hindutto hwnwi je culture, je Vedic o era o je nukjakha. Aro jebabe jatini proti, bornoni proti bibed srishti wngkha, aboni bagwi wng je Hindutto je ideology, abono ang khai chajakya hai je borjon khe mano chao ani mote. Ek. Karon jeta bohut kusongskar nukha somajo. Ha? Bohut kusongskar nukha. Nini aro tamani bono caste system rok khaikha, ei system khaikha. Je abo boroni khe wngkha Brahminical society, Brahmanism theory. Hwnkhe tamo Hindu ni swkang khe tung dhormo tongmana, tongmani bole. Ang thai thai thaka. Prithibi o kaisa wng je Harappa Nogor kaisa kwcham sobbota. Aro kaham kaham nini nogor sobbo khaikha, ha? Aro building construction khaijak tongo a somoi rokni no. Aro nini kristi sanskriti protu ostrili siba dhormo already tongo aro exist. Abo ki Hindu hwnwi de bo porichoi rikha ba riya. Aro kunu Hindu hwnwi kwrwi a somoio. Aboni pore bo kwrwi. Hingkai tabuk British amolo je o kwcham bortomano je Adibasi hin tongnairok borokni je manimung twimung tongmung chamung ta aborokno animism hwnwi hino. Do. Kintu census record o British Indian record o jora animism hwnwi kaisa provision tongo, code of conduct tongmani. Jokhon Songbidan Bharat sadin wng thangkhaino aborok swkamawi Hindu ni to kuno religion definition kwrwi, phiyaba aro saka tamo, who is Hindu? Hwnkhe jaga sabo Hindu? Hwnkhe jara Christian ya, jara Muslim ya, ha? Hwnkhe borok Hindu. Acha, thasingni kokno nwng srai srai dengkha saimaya, ang swngmani hwnkhe obo se, tabuk je Christian double facility mano. Obo sorkari babe kunu swikriti khai, kwrwi. Oro o notification ni bisingtwi khlaijakya. Obo hai khai da bwskango nini je uansukmani bobo hai advance. Je nwng Hindu rok mangnai, ba nwng Christian rok mangnai, ba nwng otwi jati bai nukhung ma khanai, nwng mwtwi jati bai khai manya. Mane obo hai o haste bo wngnani kisa nuno nuhur. Chokranto to abo to wngwi mano. Wngwi pha mano, wngya pha mano, bobishoto ang saisuk maya, karon tabukni je issue hai kwlai. Ek somoy wngwi pha mano, kintu abo success wnglak. Wngna, wng bwnglak khaina bo riya chwng babno. Tangwi jehetu songbidhano kwrwi. Jehetu manobni jeta banchi tongnani jeta bini theology bo logic o se kwlai ya hwnkhe. Aborokno practice khlai chwng oro bono ekta jaga rinani kunu proshno kwrwi. Chwng abono riya. Duli sat bathani bo hai se. Chokrontokari somoi somoi juge juge no tongo. Abo practice choli tongo. Phiyaba borok kokhonoi jaga manglak, sthan manglak, success wnglak, sotto joy wngnai. Tini ang nukha social media rogo chini Christian bhai bondhu rok, takhuk bukhuk rok, kebo bwkha dukho nangjak, kebo onek kisu salaikha. Ang koina muchungo dukho nana kunu proshno kwrwi. Mo issue no twi susi mane lamsani swk phano, 1 inchi phano kunu khoti khaimani, kunu kichu khaimani kunu khomota kwrwi hai se. Khaina thangkhe ang abo challenge nai hai se. Ang challenge nai ebong ang nuhuya je abono twi kunu effect wngnani moton khaimana hwnwi. Hwnkhe abono twi guruto ta rilaidi. Kunu bwkha rok hamya thim ta wnglaidi. Sana khaina khai thung. Swi kobor hai jara chirikhokna chirikhok tong thung. Kintu bono somoi phaikha kai. O jemon yong rok, andra gundra bo jemon light phari kha kai bo biring lai kule aste aste bo kwlai thwima hai. Bo haino aste aste no bono kwlai thwinai hai se. Kakai khabangni takhuk tai bukhuk song norok khwnai mankha borom gwnang chini kerong kwrwng, takhuk okra Prabhat Debbarma ni khuktwi je susi hao kaiwi susi bukhugo ha kasama swk phano obo effect wnglak. O je tabuk Christian rokni je double facility manmano twiwi yakheba je mainano mano hwnwi kok balaima twiwi, Christian nukhungni lukurokno kok kwcharjak je abono twiwi kunu kha hamyana kokya, kha somna kokya, yakhaiba obo hai kunu uansukjaknai kwrwi, proyojoniyo nangkha hwnkhe jorao, bobo haino logi o rinai obo haino kokthai. Hwnkhe manjui tongni chini exclusive o panda o khapani takhuk tai bukhuk song obo hai kheno norokni bwskango chwng teibo, kokthai kwrwngno bai kok saui norokni bwskango magwlwi tubunai. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.